Kunena zoona, nyimbo zili ndi mphamvu yayikulu yosintha miyoyo yathu. Pamene takhumudwa, pamene tafowoka, ngakhalenso pamene tili mchisoni, timamvera nyimbo. Koma kodi mumadziwa mbiri komanso ayimbi a nyimbo zomwe mumazikonda? Ndimayimba gitara ndikadalika mwana abe ndithu timabanjo dziwani zambiri za izi komanso kumvera nyimbo pompano pa VNV Media TV mu programu ya Behind the Beats. Tikulandireni kuna kuti konse kumene mukuonera VNV Media TV, programu ya paderadera imene tipakhala tikupasirani oyimba osiyanasiyana amene amakhala akuyimba nyimbo zosiyanasiyana zimene mumazikonda, komanso timakhala tikubweretserani oyimba amene mwina nkoyamba kuwamva programu yake, programu ya Behind the Beats. Programu yathu yasiku lero tili mboma la Nchewu kwa Njolomole, mmodzi wa Waiyatsa. Gulu mmene mukuonera mmene ndilili pano tili ndi gulu la Lasting Singers. Ngutheka mbazifunsa onena kuti kodi gulu limene lilipo ndithu ndimeti nalo programu yathu ya tsiku la lero. Monga manthawi zonse mmene timakhala tikumva magulu osiyanasiyana kapena amene amayimba nyimbo pawokha, nkhani yake ndikumva kunena kuti mayimbidwe anayamba bwanji, ngati ndi gulu linayamba bwanji gulu limeneli, ngati ndi munthu mmodzi anayamba bwanji kuyimba, komanso timakhala tikumva mabrani osiyanasiyana okhuza ayimbi amenewa. Ndi monga ndafotokoza kale kunena kuti ndi gulu la Lasting Singers, tikhala tikumva kunena kuti linayamba bwanji. Ndipo ulendo wawo jambula nyimbo zimene ino ndine timamvera unali wotani, ndi mabrani awo osiyanasiyana pamene akupitiriza kutumikira Mulungu kudzera nkuyimba. Ine ndikhena ndisavala, tikhala tikuyeza ndi gulu limeneli, tiye ndithu tikhala limodzi. In today's fast-pacing world, standing out is a key. Business owners want to reach new heights? Partner with VNV Media Solutions Limited to create captivating arts. Musicians want to elevate your sound? Record stunning videos and audios with us. At VNV Media Solutions Limited, we offer a comprehensive range of services including photography, videography, screen printing, branding services, live streaming events, audio recording, public address system, video production, audio production, event coverage, multimedia design, installing security surveillance systems. Contact VNV Media Solutions today on 0884 704 072 or 0980 073 505. You can also follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel, VNV Media Solutions Limited. Let's amplify your brand and elevate your sound. Chabuno, monga mena fotokoza na utikhala tikucheza ndi gulu la Lasting Singers. Choyambirira tidziwe unena kuti mamembala kamene kuti anthu amene amapezeka gulu limene la Lasting Singers ndi ndani, amayimba motani, amayimba mawanji, komanso akhala tifotokozana na kuti gulu limene lili anapanga join liti. Ndi tiyamba ndi kubanja kwanga, akhala kuzitchola dzina komanso mmene analowera gulu chaka chimene anayamba kuimba gulu limeneli. Tiyambe kumene. Ine ndine Moses Kankondo. Gulu limeneli ndimayimba tena. Chaka chimene tidayamba ndikuzongona kuti pamene gulu limayamba 1998 nthawi imene inenso ndidayamba gulu. Chabwino kumene. Mwina tsana bilire mumayimba mawanje gulu limeneli. Ndimayimba tena. Chabwino. Kumene. Ine ndine Frankie Chazala. Gululi ndimayimba bass. Ndinajoina gulu limeneli 2002. Chabwino. Tibule kwa Kankondo, mwina muli ndi udindo lonse mu gulu limeneli? Udindo umene ndili nawo panopo ndi ndandu kupanga ngati vice chair. Chabwino kumene mwina muli ndi udindo mu gulu limeneli? Udindo umene ndili nawo gululi ndine osungitsa bata. Wa discipline kuti tikafika ku practice tidzionetsetsa kuti tindikhalidwe osalongolola ndithudi. Chabwino kumene komfankulu. Ine ndine Semu Dzungu limodzi. Ndithu mu gululi ndimayimba bass. Komanso kujoina kwa gululi inajoina chaka cha 2006. Chero ndithu mmene ndikunena pano ndiye kuti no ndaseva mu Lasting
19 years ndili mu Lastonia. Komanso kumbali ya maudindo ndithu mugululi ndine amene no ndimasunga chuma cha Lastonia. Nditatsogolera chabwino kumbali ine ndi Dorothy Golombe amene ndi chair wa gululi. Kuyambira 1998 ndakhala ndili chair pamodzi ndi Mr. CK Mambala. Pamene Mr. CK Mambala apuma ndakhala ndikupitiriza ngati chair. Mmene timapasankhaso maudindo chaka chino andisankhaso monga chair. Ndi mugululi ndimayimba soprano, ndimayimbaso alto. chabwino kumeneko. Ine ndi Andrew Patson Chatepa. Mgululi vidajoina mchaka cha 1999. Ndithu nkhani ya udindo ndine secretary. Ndithu yatsogolera. Yathokoza kwambiri kumeneko. Ine dzina langa ndi Wes Gogoda. Ndine mwana wang'ono amene ndangoyamba chaka chathachi. Chimene nochi 2024. Ndiye mugululi ndimayimba sapu ndimathandizira pamene no pavuta koma mbali yeni ndi soprano. Chabwino muli ndi udindo unalosanga? Padakali panopo ndilibe udindo uliwonse funa ndidakali mwana wa Chepere. Chabwino kumeneko. Ine dzina langa ndine Gloria Gulo. Mugululi ndinajoina 2015. Ndimayimba soprano. Udindo? Chabwino kumapeto. Dzina langa ndi Philip Mambala. Gululi ndimayimba tena. Ndinajoina 2021. Ndi udindo wa communication and transport. Ndithu. Chabwino amene ndi mamembala ndikhupira kuti ndi ena mwa mamembala agulu limeneli la Lastoning Singers. Ndipo peza ndiyandikana ndi acheya kwambiriza nkhwana ndi acheya komanso ngati pali zonjezera zina mamembala ena agulu azikhala akutiuza zokambirana zathu, koma monga mmene mafotokozana kuti nkhani yake ndikuti timve zambiri zokhuza gulu limeneli. Mwina tibwere kwa acheya. Panopa ndikhupira nawo kuti pali mamembala okwana 8. Tinene kuti gulu limeneli pakadali pano ndi mamembala ngati pofika tsiku la lero? Mamembala tonse tikumwana 11. Chabwino ndeno tibwerere pachiyambi apapa tili panthu 8 gulu pakadali pano lili ndi anthu 11. Gulu la Lastoning Singers chiyambi chenicheni mungachifotokoze motani kuti chinayamba ndimamva achiwiri kwa acheya amafotokozana kuti linayamba mchaka cha 1998. Mwina chiyambi chake mwina chinali chotani? Kuti tiyambe gulu la Lastoning mu 1998 linali tsiku lina la Sabata chifukwa panali kale gulu limene limayimba mchimweneyo Moses Mrs. JP Chatepa amene sanabwere lero sitili nawo, komanso panali Miss Kelina Kankondo amene adatisiya. Mumaveka katena kakang'ono katena kamene kwankayimba ndi amenewo amayimba nde tonse nkuti tikupemphera pa Lakeview. Ndi adawapatsa Sabata school. Nde nditamvera mmene adayimbira ndi mmene adachitira Sabata school zinali zokoma kwambiri. Nde mumtima mwanga ndangokhudzidwa. Titaweruka ku chalichi titapita ku nyumba ndi ndidakapita kwa Mrs. JP Chatepa kukacheza. Ndeti kucheza ndinkayamikira mmene anatsogolerera Sabata school ndi mayimbidwe. Nde mkucheza kwathu ndidapitiliza mawu kuti ineyo koma zandisangalatsa kwambiri. Bwanji titayamba gulu lokhazikika. Nde titakambirana pamene paja adati ndikambirane ndi anawa. Ndiyeno chifukwa mayi JP Chatepa ndi amayi ake ang'ono a Moses Kankondo. Ndi adapita nkukakambirana nawo. Atakambirana nawo padapitabe masiku kenako ndi pamene ankadza ndiyankha. Atandiyankha ndi tidayamba kumakomana. Koma timayimba nyimbo zimene amayimba mu gulu linali iliso tisadalipatse dzina kuti dzina lake likhala chani. Ndiyeno
nkumapitiliza kuyimba kenako tidadza khala pansi kuti noti sankhe dzina ndikuona kuti ndi mauthenga amene bolonso mu nyimbo zimenezo amaperekedwa analibe achenjezo lomaliza ndi tidadza sankha dzina limeneli kuti nogulu likhale kuti likutchedwa last warning koma tisadayambenso kupeka nyimbo zathu ndithu timayimbabe nyimbo zomwe amayimba mu gulu limenelo la ngati family. Ndiye nyimbo imene timatchuka nayonso kwambiri nthawi imeneyo timatchuka ndi nyimbo yawo kuti ndinaona ngelo wina akutsika mmwamba. Eya ndi tidatchuka kwathu kuno timayitanidwa machali chozungulira kwathu kuno timakondedwa ndi azibusa ana asukulu ndoti wina atitenga tipite naye uku wina adzatitenga wiki ina kumangira kumati timbanirana. Kenako Mr. CK Mambala atabwera kuchoka no kuchito fwe wamagwira ntchito kuchikwapa atabwera tidayambogwirira ntchito limodzi ndeiwo ajani ndamadayamba no kupeka chani kupeka nyimbo zimene tikutchuka nazo mpaka na nthawi yonseyi. Iwo ndi kompoza ndithu wa gulu linolo. Ndiye nyimbo zoyambirira kupeka ndi kadzaoneka kantambo ndi angochimwirayo. Nyimbo zimene adayambirira kuzipeka kapena kuti tidayambirira kuzipeka ngati gulu. Ndi nyimbo zimene zachukitsa kwambiri gulu la Last Warning ku dziko lapansi kuno. Komano kuti tiyambe kukalowa ku studio inali nthawi imene azimayi aku Mwanza adabwera kudza panga chilinganizo chawo pa Lake View. Nde masana ife tidangopempha nawo mwayi oti ngati tingayimbe ndakudadzapezeka kuti adatilandulira kuti ndi imene program yathu ilili sitingathe kukupatsani mwayi woyimba. Komano chifukwa choti anthu aja anali ndi kukonzekera sewero limene ankafuna kuonetsa kanthawi tokoti azimayi atuluka kukakonzekera kati ndikomwe adangonoti ena akanapempha kuti akufuna atani ayimbe nyimbo yawo nthawi inoyo atha kubwera kudzayimba. Ndiye tidapita kukayimba nyimbo imene tidayimba Mulungu anga ngati tidayimba driver amene azimayi aja adapanga hayala maminibus yake adatifunsa titatuluka inu nkuoneka mukuyimba bwino kwambiri zolinga zanu ndi zotani. Ayi ife tikuyesera kumapempha thandizo kwathu kuno kuti ngati oti thandizo angapezeke cholakalaka chathu jodi nyimbozi poti tikupeka tokha mwina titapita ku studio koma mene tililimu ndife anthu opanda kanthu. Ndiye adatoti chabwino ndiye adanoti ndikabweranso tidzazipange rekodi nyimbozi. Ndiye amene Mr. Geoffrey Vumbwe akuneno akumwanza osati kuneno koma kumwanza amenewa adakabweradi tidalowa mudzi mwa Njolomole magetsi akungobwera kumene ndeno kunali nyumba imene ili ya Mr. Enason Chinsewu kumene kudakapemphedwa ndi final Mwantisi. Mwina musalapirire chinali chaka chanji chimene inali 2001. Ndiye atapanga zimene zija adakazipangadi rekodi nyimbo zija atazipanga rekodi adapita kenako ndi pamene amadzatuza kuti ayi ndakalipira ku studio pa Baptist Media Center. Atakalipira omwe kudakonzedwa tsiku loti tipite tidapita ndi pamene tidakapanga rekodi nyimbo zoyambirira achina kantambo Mulungu anga angathe angochimwirabe tikapirira umene ndi mutu wa album number 1 tidakajambula nyimbo zimene zija. Mwina nthawi imene munali muli anthu angati? Nthawi imene tinalipo anthu 6. Yeah. Ndi amatitenganso avumbwe aja kutipititsa koti tikayimbe ndithu gulu lidamba kutchuka padadutsa chaka chimodzi chaka chotsatirachi mu 2003 ndi pamene sadatuza kuti akalipiranso studio tidakatulutsa album number 2
mmene mutu wake ndichoona dichakhala chete mmene muja takatulutsa nyimbo zimene zija tapitilira sitimakhala pansi mwina pampingo pathu timapemphera mwina wiki imodzi pa mwezi kapena mawiki awiri komano tayenda kuzungulira Malawi mu 2006 ndekuti tidakalowanso ku studio kukatulutsa album number 3 tidziuzana titatulutsanso imeneyo ndi pameneno timadzapanga launch tidapanga launch yathu yoyambilira ku Komesa Hall ku Blantyre nthawi imeneyi a sponsor athuno anali Mr. Atikhala Chibwana amene adatisiya titakapanga launch imeneyi tidapeza kuti ino iyi ndeno tapitilira kuyitanidwa m'matchali chosiyanasiyana m'Malawi muno tayenda ndithu tazungulira kunkatifalitsa uthenga mu nyimbo tachoka pamenepo tadzapanga album number 4 mu 2000 tachoka pamenepo ndi pamene timalowanso ku studio album number 4 imene mutu wake ndi wamwaya ali ndi Yesu tachoka pamenepo tapanga launch pompano pa Lakeview mu holo ya ku Lakeview tapanga launch imeneyo kenako ndi pamene no timapanga DVD tapanga DVD tidailonchanso tamaliza pamenepo ndi pamene mamembala awa amati no ena kuchoko pito ntchito ndekuti titenga wina abweremo mmene tililimu ndi family sikuti muli wina wake wapadera ya ndi family ndeno timati wina akachoka ndekuti tintenga wina abwere wina akachoka tintenga wina abwere muona mmene mukuoneraso ife ndeti akalamba tsopano ndi chifukwa choti ena fe tikukula tikutengaso achicheperewa kuti joina kuti no gulu lilisafe ndi chifukwa chake tilipo mpaka na lero chifukwa choti tikutengera ang'onoang'onowa kumabwere fuati mwina tikadakhala akuluakulu tokha fe mwina bwezi litafa ya ndeno mapulani ndiwoti panopa tili mwaba mu number 5 imene tikusowa support kuti tithandizidwe kuti no tilowenso ku studio tijambule nyimbo ya album number 5 chifukwa choti no panopa masponsor athu akhala ngati pena pake tatalikirana nawo ndi mmene sono takhala ngati gulu lakula support so ikufunika kuonjezereka yeah koma mapulani tili nawo pano ndiolowa ku studio kuti no tijambule album number 5 nyimbo zake ndizoti tamaliza kale zimene zomvera zokha zoti no tikamaliza pamene ndi tiyambe sono mapulani a DVD ndithu mwina chinthu china chimene chikupereka chidi nchonena kuti gulu mnamba kalekale kwambiri koma afikira panopa likadalipo monga mmene mafotokozana kuti ena akachoka mumatha kubweretsa anthu ena pokhala kuti ndi gulu la pachibale koma mwina tinganene kunena kuti pali zabwino zokhazo zimene mmakumana nazo kapena pali zovuta zina zimene mmakumana nazo ngati gulu zovuta sizingalephere tili moyo wa dziko lapansi lino zovuta ndeti linazo takomana nazo challenge yakulu ndi chuma kuti no mmene tililimu tosefe ndife ngokhala pakho koma mulungu adatipatsa uthenga kuti tifalitse ku dziko lapansi komano kuti tingakwaniritse kudzipezera tokha ndalama kupanda ena ake kutithandiza zikukhala zotivutira ndi challenge yathu yayikulu ndikapezedwe ka ndalama kuti no gululi lipite patsogolo ma uniform akukhala otivutira kuti apezeke tili ndi a sponsor athu Miss Mary Mbale amene ali mulilongwe atithandiza kwambiri mukaona kuti tavala uniform ndi Miss Mary Mbale amene amakhala kuti atigulira uniform satopayi ayi koma ngati uniform ikufunika iwo ndi amene amatigulira panopa ma sponsor ena alipo tungokhulupirira kuti kutsogoloko ayamba kuti tani
kutithandiza. Tili ndi ngati Mr. Joseph Madaka amene ndi mulaliki kumalawi kuno, mmodzi mwa azilaliki amene akuthamanga ndi uthenga, ndi amodzi mwa masponsors athu, koma ndioti abwera kumene. Koma noti nacho chikhulupiriro kuti enanso amene ala kufuna kwabwino kuti angatithandize kuti uthenga upite patsogolo. Khomo ndilotseguka kuti abweremo atithandize kuti no uthenga usayimire panjira, usangomveka kumalawi kokha, koma upite ku dziko lonse lapansi, kuti no anthu tonse tikamva uthenga tikaulandira ndi kukhulupirira tipulumutsidwe. Mwina kwa anthu amene angafune kubwera kuthandiza gulu limeneli angakupezeni motani? Kutipeza kwake ndi kuti kupereka nambala yanga. Mukhoza ndithu kuyipereka kuti amene akuonera akhoza kuyisunga ndi kulumikizana nanu. 092 203 4130. Chabwino ndikupira kuti akhala akuiona pa kanema pamene akuonera. Muziko limene zinthu zikuchitika mothamanga kwambiri, kukhala patsogolo ndikufunikiranso kwambiri. Inu ochita ma business mukufuna mutapitisa patsogolo malonda anu, bweretsani ku V&V Media Solutions Limited kuti tikulengezereni. Nanga inu anzathu oyimba mukufuna mutatukula maluso anu, zachambuleni ma audio komanso ma video apamwamba pa mtengo otsika. Ku V&V Media Solutions Limited timapanga zinthu monga jambulazi tools, ma video, screen printing, branding services, live streaming, audio recording, public address system, event coverage, multimedia design, kuika ma CCTV camera ndi zina zambiri. Tiyankhuleni ife a V&V Media Solutions Limited pa 0884 704 072 kapena 0980 073 505. Mungathenso kutitsatira pa masamba athu a Facebook komanso YouTube. V&V Media Solutions Limited, kupitisa patsogolo malonda anu komanso kutukula maluso anu. Mutumiki wa nyimbo ndi utumiki umene ndinganene kwa magulu oyimba onse kuti no mutumiki wa nyimbo muli uthenga umene umamveka bwino kwa anthu ena amene akapezeka atakalowa mufumu wakumwamba chifukwa choti adamvera nyimbo. Ife talandira maumbono osiyanasiyana kuchokeranso kwa anthu osiyanasiyana amene amanoti lero ndine wa 7th day chifukwa choti ndamvera nyimbo za last warning. Uthenga wake udandikhudza ndipo ndidatakasika ndikupanga chisankho chobatizidwa mu mpingo wa 7th day chifukwa cha nyimbo. Neno ngofuna kulimbikitsa magulu onse oyimba kuti tiyeni tisamazipweketse nyimbo. Mu nyimbo muli uthenga opambana kwambiri umene mwina anthu umafika mwa chindunji nsanga kusiyana ndi uthenga umene ukulalikidwa. Ndiye tiyeni tilimbike kukhala mutumiki umenewu mosagwetsedwa mphwayi, mosayang'ana zina zilizonse, koma kuona kuti ifeyo tatenga uthenga umene no tikupititsa ku dziko lapansi kulalikira mu nyimbo kuti no anthu ambiri akamva atembenuke ndikuyamba kuyenda ndi Ambuye Yesu Khristu. Ndipo nyimbo zimalimbikitsa chikhulupiriro. Inu titati tione ngakhale m'Baibulo kugonjetsedwa kwa mzinda wa Yeriko sanatenge chida cha mtundu wina uliwonse ayi, koma Mulungu adangowalamulira kuti mukapanga izi penapo mukapange izi kwinako nyimbo, ndipo mzinda wa Yeriko udagonjetsedwa chifukwa chonena kuti munali nyimbo zimene magulu oyimba anthu imeneyo Mulungu adawapatsa mphamvu kuti nyimbo zake zipangitsa kunena kuti no mpaka na Yeriko agonjetsedwe. Inuyo Davide kuti afike poti chiwanda chimanchokera amamvera nyimbo. Sauli, Davide akakaimba kwa Sauli chiwanda chimanchokera chifukwa cha uthenga wa munyimbo umene no Davide amaupereka. Mu nyimbo muli mphamvu, mu nyimbo muli chipulumutso. Tiyeni tisagwetsedwe mphayo anthu oyimba, tiyeni tipitilize kumuimbira Mulungu wathu, kuntumikira kupyolera mu nyimbo. Chabwino, mwina pamene tikumaliza pali uthenga wina omaliza mwina kwa ena mama member agulu kapenanso ngakhale acheya kumene. Ine ndimangofuna kuti mwina ndiwalitse komanso kupitiliza pamene acheya ayankhula maka pa
album number 4 kuti no titapanga launch pa Lakeview komanso tinapita ku Blantyre ku HHI Multipurpose Hall kumenenso tidakapanga Dambo launch album inali ndithu no launch yabwino komanso mafuna munganena za masponsor inenso sindikuwala no apatron yathu Akhombe Pastor Akhombe nawonso ndithu no agwira ntchito yotamandika kutiso gululi idzipezeka lili chonchi ndithu Pastor Akhombe nawonso ndithu no akugwira ntchito yotamandika mu gululi zikomo chabwino mmenemo ndimene ndachezera ndi gulu la Last Warning Singers amene takumana nawo kuno ku Lakeview mboma la Nchewu afotokoza zambiri zokhuza gulu limeneli chiyambi chake mmene layendera komanso kufikira pano ndi mapulani osiyanasiyana amene ali nawo ndi afotokoza nena kuti akonza nyimbo zimene akuyembekezana na kuti zikhale njimbale ndipo akupempha unena kuti ife amene tilafuna kwabwino kuthandiza utumiki umene kuti ufikire pena paliponse tikhoza kuwathandiza. Namba yawo ndimene mukuiona pakanema 1 ngakhale afotokoza nena kuti ali ndi ma sponsor komabe akufotokoza nena kuti ngati gulu amakhala ndi zosowa zambiri zimene amakhala nazo ife amene ndikufuna kwabwino tiye ndithu tilumikizane nawo timve zambiri komanso tione kunena kuti tiwathandiza motani thandizo lililonse limene ife tingathandize gulu la Last Warning Singers likhoza kukhala ndithu lolandilika ku gulu limene lili ndi mwina nkutheka kunena kuti tikhoza kumadaba kuti kodi Last Warning Singers ndimeneyi pamene ndikuchoka pano ndiwapasa mpata kuti aimbe nyimbo inalese imene ili yodziwika bwino kandi verse imodzi ndi chorus inu amene mukuonera program imene mutsimikizedi kunena kuti ndimacheza ndi Last Warning Singers. Ine ndi Kenan Savala present kuona program osiyanasiyana amene timakupasirani pano. Akudza Yesu akudza mbuye akudza Yesu akudza mbuye onani Yesu akudza mbale onani alikudza onani Yesu akudza mbale onani alikudza ndifuna kudziwa za tsiku lomwe ambuye akudza kutenga ine ndifuna kudziwa za tsiku lomwe ambuye akudza kutenga ine onani Yesu akudza mbale onani alikudza onani Yesu akudza mbale onani alikudza ofuna kulapa alape nsanga chifukwa Yesuyo alikudza ofuna kulapa alape nsanga chifukwa Yesuyo alikudza onani Yesu akudza mbale onani alikudza onani Yesu akudza mbale onani alikudza